His time. In His time, He makes all things beautiful in His. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Loweruka pa 22 January chaka cha 2022. Mawu athu oyamba kuchoka m'buku la chiwiri la Samueli, mutu wa 1 ndime ya 1 kulekeza 4. Tidzawerenganso 11, 12, 19, 23 to 27. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Marko Oyera, mutu wa 3 ndime ya 20 kulekeza 21. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a buku lachiwiri la Samueli. Saulo atamwalira, Davide adabwererako kumene adagonjetsera Amaleki kuja, ndipo adakakhala pa Zikilagi masiku 2. Tsono pa tsiku lachitatu lake, adangoona munthu akuchokera ku zithando za nkhondo za Saulo, atavala zovala zong'ambika ndiponso atadzithira dothi kumutu. Munthuyo atafika kwa Davide, adadzigwetsa pansi, namulambira. Davideyo adamufunsa kuti, "Ukuchokera kuti?" Iye adayankha kuti, "Ndathawa ku zithando za nkhondo za Israeli." Davide adamufunsa kuti, "Zinthu zidayenda bwanji? Tandiwuza." Iye adati, "Anthu athawa ku nkhondoko, ndipo ambirinso aphedwa. Saulo ndi mwana wake Yonatani nawonso aphedwa." Apo Davide adang'amba zovala zake. Nawonso anthu amene anali naye adachita chimodzimodzi. Ndipo anthuwo adabuma maliro. Adalira ndi kusala zakudya mpaka madzulo chifukwa cha Saulo ndi Yonatani mwana wake. Adaliranso chifukwa cha Israeli, anthu a Chauta, chifukwa choti anali ataphedwa ku nkhondo. Choncho Davide adayimba nyimbo ya madandawulo, kulira Saulo ndi Yonatani mwana wake. Ulemerero wake wathera zitunda zake zachipembedzo. Iwe Israeli! Ha, kani amphamvu agwa motere! Saulo ndi Yonatani pamoyo wawo anali okondedwa ndi okondwetsa, ndipo sadalekane ali m'moyo ngakhale pa imfa. Anali ndi liwiro loposa ziwombankhanga, anali amphamvu kuposa mikango. Inu akazi a ku Israeli, mlireni Saulo, chifukwa cha iye uja munkavala zovala zabwino zofiirira, ndiponso munkayika zokongoletsa zagolide pa zovala zanu. Ha, kani amphamvu agwa motere, Yonatani ali gone, atafa pa zitunda zako zachipembedzo. M'bale wanga Yonatani, ndikuvutika mu mtima chifukwa cha iwe. Wakhala wapamtima wanga. Chikondi chako pa ine chinali chodabwitsa kwambiri. Chinali choposa ngakhale chikondi cha akazi. Ha, kani amphamvu agwa motere! Zida zawo za nkhondo zawonongeka. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Mthenga Wabwino monga adalembera Marko Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 3 ndime ya 20 kulekeza 21. Pa nthawi yomweyo Yesu adapita kwawo. Ndipo anthu ambirimbiri adasonkhana, kotero kuti iye ndi ophunzira ake analibe ndi mpata omwe oti athe kudya chakudya. Achibale ake atamva zimenezi adabwera kuti adzamtenge, chifukwa ankati, "Wachita misala." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, akuti achibale ake a Yesu adabwera kuti adzamtenge chifukwa ankati wachita misala. Ankachiritsa anthu ambirimbiri, analibe nthawi ngakhale yoti adye. Changu chimene ndimachitira mnyumba yanu chidzandiphetsa. Salimo 69 ndime ya 9. Tikuchiona chikuchitika pamenepa. Abale ake, they are concerned kuti mwina uyu wangaza. Sitimatero achinyamata, wangaza. Ayi, pamene tikuchita za Mulungu ndi mtima wonse, that should be the reaction of some people. Adzatitenga ngati mitu yathu siyenda bwino, adzatitenga ngati tapanga misala, adzatitenga ngati sitiganiza. Davide anaziona mmene ankavina pamaso pa bokosi la chipangano. Amva kuti mmodzi mwa mkazi wake amanena kuti anakamgwira kuti, "Ah, mfumu, iya, zimene zisachitika." Anati, "Ah, ah, ndili pamaso pa Mulungu." Amaona ngati wapenga. Ambuye Yesu ndi awa lero akufuna kuwagwira, kumaona ngati apenga chifukwa chotumikira modzikhuthula. Chuma chimene mumapereka ku church, anthu ena akunene nachoni kuti mukhala ngati mwapenga, simuzindikira chimene mukupanga. Nthawi imene mumayipereka ku mpingo, utumiki umene mumaupereka ku mpingo, anthu adzakuneneni nawoni pamene mudzadziwa kuti mukutumikira ndi mtima wonse. Tangochita moyepula chifukwa tanena kuti wiki ino tikukhazikika kwambiri mawu athu oyamba. Lero tafika tsopano mu buku lachiwiri la Samueli. Nthawi yayitali takhazikika kwambiri wiki yonseyi mu buku loyamba la Samueli. Lero tayamba buku lachiwiri, ndipo tikuyamba motani? Pali zinthu zina umati ukamva umadzifunsa kuti, kodi awa ndi mawu a Mulungu? Mwachitsanzo, mawu athu oyamba a tsiku la lero, anthu ali ku nkhondo, ndipo tamva kuti ku nkhondo kumeneku zinthu zathina. Saulo ndi ana ake atatu akuphedwa, ndipo mmeleki wina akubwera ndi chimwemwe kukapereka uthenga mothamanga, mofulumira komanso mokondwa kwa Davide kuti tu amfumu ajatu aphedwa, takonza uko. Kenaka tikumaliza kuti mawu a Ambuye akhala bwanji? Mawu a Ambuye, Mulungu amafuna kuti tizidzipanga express mu nyengo zonse. Takondwa, tikudandaula, zinthu zathina, ndi mawu ake amene amabwera kwa ife, ndi mawu ake amene amadzulula kwa ife. Koma chimene tikuona nchonena kuti pamene Davide akulandira uthenga onena kuti Saulo ndi ana ake onse komanso Aisraeli angapo aphedwa, iyeyo wakhudzidwa kwambiri, choncho akuyamba kulira, akudandaula. Ndimafuna kuti abale, mmene tayendera sabata ino, ukamba zoona, aliyense adzifunse, ndipo musandiyankhe ine koma muyankhe Mulungu wanu. Mmene Saulo wakhala akunsakira Davide, akatere watuma Jonathan, akatere wantumiza ku nkhondo, akatere afuna amuphe ndi lupanga, akatere akuponya mivi, akatere lero Davide akulandira uthenga onena kuti Saulo ndi ana ake ndi Aisraeli ena aphedwa. Honestly and sincerely, mukanakhala inuyo, mukadalira? David akulira, sincere crying, akumva chisoni, mfumu yaphedwa, odzozedwa wa Mulungu waphedwa. Tikanakhala ena ikanati, "Hey, mdani wanga, Mulungu amayankha lero waya." Ena kupanga phwando kumene. Aya abale, pa imfa palibe chikondwerero. Ena tikanalira, osati kulira kwa chisoni koma kuja imati crocodile tears. I recall vividly Abingu atamwalira, mzimu wawo uuse ndi mtendere. You see how some people celebrated the death of somebody, ena mpaka ma party, kumapha ng'ombe. Titha kukhala osiyana, titha kukhala odana mu zina ndi zina, koma pamene ena they are facing life challenges, pamene ena aphedwa, pamene ena akumana ndi zinthu zoti zachotsa moyo wawo, we should be very concerned. Ena ndithu pano amatamandira, chakokoloka ndi madzi, chachita bwino, nyumba yake yapita. That's a sign yonena kuti Satana wakhazikika mwa ife. So tikuphunzira chani mu imfa ya Saulo komanso reaction ya David? Pali maphunziro angapo. Phunziro loyamba lonena kuti moyo owukira Mulungu, moyo owukira anzathu, moyo owukira mpingo, moyo owukira humanity, always umatha momvetsa chisoni. Moyo umene umakhala ukuchita mpikisano ndi Mulungu, rebellion against God, against neighbor, against the church, against humanity, nthawi zonse kumakhala munthu wodzetsa chipwirikiti, kutha kwake kumakhala kutha ngati kwa Saulo, kutha koyipa, kutha kumvetsa chisoni. We should strive to be good people. Chachiwiri, tikuona kuti muvi oyang'anira umalasa m'maso. Lero ndi Loweruka, tikumbukire kumene tikuchokera. Lolemba timanena kuti Mulungu adamulamula Saulo, "Iwe, Aamaleki andizunzira mtundu wanga Israeli pamene unali wofoka, pamene unali wopanda mphamvu, pamene unali wosowa mtendere. Ndikupatsa mphamvu, pita ukathane nawo ndi mfumu yawo yomwe Agagi ndi ziweto zawo zomwe." Asaulo sanapange zimenezo. Instead anapanga spare the king. Instead anatengako ziweto zawo zina nkubwera nazo ku dziko la Yuda. Mulungu anamuwuza kuti, "Heherimu completely, muthane nawo anthu amenewa." Look today, amene amupha Saulo ndi Aamaleki omwe aja. Muvi oyang'anira. Anthu akamatilangiza kuti khalidwe ukuchita lisiyiratu, mataya ako mamwawo, adokotala andilangiza ata ndithu mwango mwako pang'ono, nkhaniso siya pang'ono, kungosiya basi. Fodya mukusutayo, mukapitiliza in 3 years akubweretserani mavuto. Yaya, koma pano ndizingosuta kawiri pa tsiku. Ayi, muvi oyang'anira umalasa m'maso. Amuna anuwa, akazi anuwa, takhala nawoni pasi, wansembeyo, abishopuwa, apresidentiwa, takhala nawoni pasi. Iyaya, ndikuyamba chabe uku. Muvi oyang'anira umalasa m'maso. Imfa ya Saulo ikutiphunzitsa zimenezi. Analekerera Aamaleki. Nde Aamaleki, they always attack the weak. Apanga attack the tired and the weak soul. Inunso, inenso, Satana amadikira nthawi imene tili mofoka kwambiri kuti atipange attack. We should be very careful. Nthawi imene tili strong, let's attack the devil entirely, chifukwa nthawi imene tidzakhale weak, Satana adzatipanga overpower, sitidzadzukanso. Phunziro lathu lachitatu likuchoka pa Davide: learn from past mistakes and deal with them here and now. Mfumu ya Aamaleki ikubwera mokondwa, boasting kuti yapha Saulo ndi ana ake ndi adzakazi ake. Ikubwera kwa Davide reporting, hoping kuti Davide ayapanga praise kuti, "Eye, mwachita bwino, mwandiphera mdani wanga." Davide atangolandira uthenga umeneyo, akulamula antchito ake, "Mupheni uyu pompano, magazi ake amuphetsa." Tithonero ta tsono kukhala bwanji mawu a Mulungu tukamba zophana? Take the lessons. Mulungu ali ndi cholinga potipatsa mawu amenewa. Davide pompo akulamula wantchito wake, akupha mfumu ya Aamaleki, zinthu zimene for years and years Saulo wakhala akulephera. David instantly akupanga zimenezo, kuthetsa Aamaleki. Akuzindikira kuti zidze pano nzatonse. Lero I may celebrate the death of Saul, koma tomorrow zidzanditembenukira. Awatu ndiperekeretu uthenga kwa aziphwawo kuti ine sindibwera mochezayi. It was a clear message: deal with evil instantly, here and now. Talowa mboma Tonse Alliance, aja apita amachita katangale. Inde, kubwera mfumu yodzathetsa katangale, nduna zodzathetsa katangale, tidaombera m'manja. Mwezi woyamba cabinet idatuluka, anthu tidayankhula, no change. Zinthu nkumapita pang'ono-pang'ono, anthu nkumayankhula, no change. 2 years nkumatha, pano nkumanena kuti zosankhana mitundu zayamba, zafikanso pachimake. Pano nkumanena kuti katangale uja tsopano kuli zima list za anthu, no change. Abwana, muli ndi mphamvu, tapangana, anthu akukhulupirireni, no change. Muvi woyang'anira umalasa m'maso. Davide sanaloleza. Atangomva mfumu ija yozapanga boast kuti tapha Saulo, pompo pompo he didn't procrastinate, he dealt with the evil. Inu ndine, Satana amatilowa pang'ono ndi pang'ono, koma monga Saulo timayamba kumasekerera, kumasekerera. Nthawi imene timafuna tipange act, timadzangomva kuti Saulo waphedwa. Tiphunzire kuthana ndi mdierekezi pompo pompo. Phunziro lina limene akutipatsa Davide ndilonena kuti always correct sacrilege. Tikamati sacrilege, ndikuti kuseweretsa zinthu zoyera. Chimene anaona mwa Saulo Davide ndi odzozedwa wa Mulungu. Akanakhala ena, tikanakhala ena, ndikanakhala ine, tikanatha kunena kuti, "Ah, after all Saulo wachita bwino kuphedwa. He rebelled against God, he was rebellious against God, eh? After all, he wanted to kill me. After all, anali pafupi kale kufa, ndiye wachita bwino kufa. Aa, mwa Saulo Davide anaonamo odzozedwa wa Mulungu. Choncho kupha mfumu, ngakhale inali yochimwa, kunali kupha odzozedwa wa Mulungu. Nchifukwa chake sanasekerere. Tisamasekerere pamene zinthu zikuseweretsedwa, zinthu zoyera, kumaona kuti anthu asewera mtchalichi, osadzudzula. E, ndakwaya, e, akwaya pano ndamavuvu, e, atikalipa amayimba bwino, e, makamaka kwaya 1 iyi iyi imene akuvina. Ngati zinthu zalakwika, tayamikire zimene amachita bwino, tadzudzule zimene sakuchita bwino. Taona madansi ena osakhala bwino mu mpingo. Inde, mwina madzudzulidwe athu samakhala abwino, koma let's learn to correct sacrilege in the church. Mapepa Sunday nakamba kale, timafuna ndalama. Palibe pali chinganama kuti sikufuna ndalama, koma nthawi zina, in the name of kuti tifuna ndalama, taononga nazo zinthu zoyera. Ifeyo ansembe timauzidwa, timaphunzitsidwa, Ukaristiya ndi Yesu Khristu mwini. Mwina chifukwa chofuna kusangalatsa anthu amene tayenda nawo, tikamachoka kumisa Ukaristiya watsala, timakhala nkhani zachikhakhali mmenemo. Koma timaphunzitsidwa, tikudziwa pamene tanyamula Ukaristiya ulemu wake, tiyende kachetechete. Davide sanalolere kuseweretsa odzozedwa wa Mulungu. Phunziro lina limene akutipatsa Davide tsiku la lero ndilonena kuti tiphunzire kuona zabwino mwa anthu ena, especially ngati anthuwo anapanga contribute china chake m'moyo mwathu. Davide akupanga compose nyimbo yotamandira Saulo. "The beauty of Israel is slain," okongola wa Israeli waphedwa. Choncho akulamula anthu onse kuti alire maliro, akulamula anthu onse, ana akulu, ang'ono, kuti pakhale mwambo wokumbukira ntchito zabwino zimene Saulo adapanga. It's a great lesson to all of us. Tiziyang'ana zabwino zokhazokha. Monga ndanenera, Davide akanatha kuona zofoka za Saulo nkunena kuti, "After all, ine ndikukakhala mfumu, uyu wafa." Ayi, anayang'ana zabwino. Ndipo nyimbo imene akuyipanga compose, imene tamva moyamba muja, akukamba zabwino: okondedwa wa Israeli, odzozedwa wa Mulungu, amene anawombola mtundu wathu, amene anatitsogolera, amene anagwira ntchito ya Mulungu pakati pathu, wapita. Akuyamba ndiyeyo kulira, ndipo akuwapempha anthu kuti alire pokumbukira ntchito zabwino. We should pray for those amene anakhalako pakati pathu, anatisiya, regardless ya zofoka zawo. Tikuphunzira chani mu imfa ya Saulo? Oyipa amatha moyipa. Tiye tikhale abwino kuti mathero athu adzakhala oyanjana ndi Mulungu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. In your time, in your time, you make all things beautiful in your time.